Setelah memeriksa tanda bahaya umum, lanjutkan penilaian dengan menanyakan tanda gejala utama. Yang pertama, tanyakan, apakah anak batuk atau sukar bernapas? Jika ibu menjawab iya, lakukan penilaian selanjutnya. Anak yang menderita batuk mungkin menderita pneumonia atau infeksi saluran pernapasan akut yang berat lainnya. Anda harus dapat menentukan sebagian kecil anak dengan pneumonia di antara begitu banyak anak dengan batuk pilek biasa atau selesma. Jika anak menderita batuk atau sukar bernapas, tanyakan, berapa lama? Penting untuk mengetahui berapa lama anak menderita batuk, karena batuk kronis yang berlangsung lebih dari 3 minggu mungkin tanda dari tuberkulosis, asma, atau batuk rejan. Menentukan apakah seorang anak bernapas cepat adalah suatu langkah penting dalam menilai seorang anak dengan batuk. Napas cepat merupakan tanda dari pneumonia. Hitung napas anak dalam 1 menit. Anak yang menderita pneumonia, parunya menjadi kaku sehingga sukar bernapas. Frekuensi napas anak meningkat karena tubuhnya berupaya mengatasi paru yang kaku dan kurangnya oksigen. Frekuensi napas akan lebih lambat pada anak yang lebih tua. Oleh karena itu, faktor umur penting untuk menentukan apakah anak bernapas cepat. Untuk menentukan apakah seorang anak bernapas cepat, hitung frekuensi napas anak selama 1 menit. Bandingkan dengan batas napas cepat anak menurut umur. Anak berumur 2 bulan sampai 12 bulan dikatakan bernapas cepat apabila Anda menghitung 50 kali atau lebih per menit. Anak berumur 12 bulan sampai 5 tahun dikatakan bernapas cepat apabila Anda menghitung 40 kali atau lebih per menit. Pandan manis